Hello, good morning Zomi pan ong muak ngei. Good morning Zomi a en mipite. Ina tuni khatvei ya Siamah Nu Sung tawh holimna nei thei ding hi maninah Pasian tungah lungdam ko masa hang maw. Ina kei ka min Thawnpi hi ina kei tu laitak ORU ah bachelor ka sin laitak hi, Biblical Literature tawh ina MCC ah hi leh Sunday School zong hi tua khit teh Community School ah zong Zolai ka hilh laitak hi. Ina tuni ya special guest Nu Sung mah le ina amah mipi theih ding kilawm a sak thu pawlkhat, ama thu pawlkhat maw. Introduce a background ai phial zong tawmkhat nong gen thei dia. Oh, okay. Kei ka minpi pen Biak Sung ina Nu Sung ciang kisam zaw in, ka nu le ka pa gen ding ua. Ka pa pen hi 2017 a ong nusia khin hi ina ka pa min pen Reverend Khai Za Da hi ina ka nu pen Nu Ram Iang mate Pi Ram Iang hi. Tu laitak ina amah tawh ko ong dampih lai maw in Yangon ah om. Tua lo na sangkahna le US ah na sangkahna pen bang kum pan? US ah maw. Tu ma kum 11 lai hi lo dia. 2012 ah hi Texas ah Waco ah maw Baylor University ah taktak ah he Master of Social Work in tua Children and Family Concentration tawh na man thei. Oh, lungdam ei. Ina tu laitak na nasepna mate, na nasepna pen bang? Tu laitak ka nasepna lian pen hi UNICEF Myanmar ah maw, UNICEF Myanmar Child Protection lamah ka sep laitak hi in 2014 pana ka kipat hi ina tuni le tu kum kua cing ta. Kum kua cing ta maw. Oh, okay. Ina tua nong zinna, US nong zinna a vai pen tua tawh kisai mah maw? Nasep lian tawh UNICEF pana ong pai bel hi keng a hiang hi, kei pen naupang vei ngiat Pasian ina hi veina mate passion ong pia ina tua tungtanga sang hi tanga US sang ka kah laitaka zong hi naupang tawh kisai mah hi Children and Family Concentration mah na la tua kicianga ka ciah ciang zong UNICEF ah na sem. Tua pana hi ka man UNICEF ah ka sep laitak mah a maw. 2021 COVID le military coup mate hi ana teng kikala kum khat sung pen hi Israel ah a om Haifa University ah Child Development maw. Tua tawh sang man in tua pana i thei beh nuam. Thei beh nuam kai cianga tua kong paina lian pen hi San Antonio ah a om. San Antonio ah a om. Tu a kibawl ahi maw. A kibawl ahi hi bang in trust based relational intervention maw. Tua tawh kisai training ka ang pai. Tua Israel a na sin pen master maw kei le training dan khat mah hiam? Master hi, master kum khat maw, intensive kum khat tawh. Tua le master nih bang sok dei ve maw? Double master bang sok dei ve maw? Okay. Tua lo Kawlgam ah e le na nasep pen tua UNICEF mah tua maw Kawlgam ah? Kawlgam ah pen UNICEF mah hi Child Protection maw, naupangte huaina dahna hi lo dia mate. Naupang Children and Family ven maw? People, oh, okay. Tua le US ah master pen kum bangzah sin? Kum nih, 2010 pana 2012 ciang hi. Oh, okay, okay. Ina ko Siamah Nu Sung tawh bel ka kitheih zo kum nih bang pata maw, kum nih kum thum bang suak ve maw. Ina a taktaka ka kimuh cialna uh, ka kitheih zo, ka kimuh cialna uh bang hi pan. Ina tua lo a bel Bible study ding amah nong sam ina ka kihel zo kum thum bang pata. Ina tua tawh kitheih kha, tun a taktaka kimu kha, ina ki introduce kha, kiho kha i lai maw, interview khong nei khong thei. Ina kimuh thei lungdam ei ci panpan ni. Ina tuan hi US na zin khit ciang bang vai om ei a, koi tak kileh kik ding bang sem? Ka nasepna mah sem kik ning, tun zong kong pai kawma i alternate maw. Nipi khat annual leave la, nipi khat pen online tawh teleworking tawh sem in. US bel, US a bel hun kileh but lian ahih cianga zan kim khawng a na sem maw. In hi dan hi zaw, leave ka lak lian ding pen lem pha lo. Nunga zong July pana November kha ciang pen kei Jordan ah, Jordan te i Manaro ah maw, Jordan te i UNICEF mah hi na, tua takah nasep uh a kha li va pai khin kai ciang ka nasep pen kinusia thei lo tua hang a. Oh, Jordan ah kha li maw na om? He, kha li. Oh, kha li. Ok. Ina, tu laitak kei bang hi leh US kong tun, ka tun a ka theih kha khat pen hi. Nute le tate kikal ah generation gap pen maw. Hi Mikangte sung nangawn zong a om pen ei sungah pen lian pha deuh ci ni. Bang hang hiam cih leh i khankhiatna kibang nawn lo. Khankhiatna kibang Mikangte kikal nangawn zong om ci leng maw. Khankhiatna kibang nawn lo, i pau zong kibang nawn lo, i deih i duh zong kibang nawn lo ina. Tua kikal ah, a kikal lian a kitung ahih ciangah nu le pa la kitel, tate la kitel. Ina amau i kisaptuak la kitel. Ina tua tawh kisai a bang dan advice nong pia thei a, i huh theih nading maw, taten nu le pa theihsiam nading le nu le pan tate theihsiam nading sawk ve. Amau sung a gap pen bang dan a en feel ding sawk ve. Hih pen US sang ka kah lai limlim a, ka i bang a, ka lunghihmawh khat le hih generation gap i cih khang kilamdanna maw. Tua khat pen 2010 le 2012 ka om sung sang ka kah sung limlim a, ken zong ka lunghihmawh khat na hi. In, ahi hanga, tua pen ken gen thei zel kai ve, ka sanga zong gen zel, ka lawmte khawng tawh zong kigen zel ina, hih tanga a om ka lawm le gualte zong ka gen om. In, ko tun kong kum 10 val khit ciang kong tun kik ciang, na gol tektek. Na gol tektek he, na gol tektek in khang kilamdanna pen na gol tektek in zong, bangci dei a, hih tanga nu le pa ten bel bang dan a ngaihsun hiam bel thei keng in, kei hih naupang lam nasem ka hih na khat tawh ka muh ciang ken, bang a le, i lunggimhuai ci ding kei a, lungkhamhuai khat in na mu ing. In tua pen bang dan a bawl ding i hiam i ci leng pen hih tuni tawmvei gen leng zong ong kicing lo ding mate, ahi hang hih pen i naupangte en mate, naupangte hih pen, i tate hih khang kilamdanna pen om hi cih limlim pen thei le hang, thei masa le hang, tua tawh kipan phot leng mate, tua khat ka lunghihmawh mahmah na khat hi tua pen maw. Ina, biakinn sung zong gentehna amau ei pau tel nawn lo ahih cianga, a tuama kikhop uh kul ta maw. Worship sung bel om thei uh ci ni. A tuama kikhawm, amau tuama kikhawm, nute tuama kikhawm. Tua tuama kikhopna ina ong gol leu bang ciang a effect tam amau i nuntakna ci ni maw. Biakinn a ngaih ngeungauna khawng ong om nawn kei tam ci khat maw, a dahhuai tam. Hih lian pen maw, kei zong a siam pen zong hi thei, hi thoi lo kha ning maw. A yang, ngaihsun kik ni ci a ka lunggulh khat pen bang hiam cih leh pawlpite hi ta leh nu le pa ten pen, i manawh pen bang hiam mate, i manawh, biakinn ah i manawh bang hiam. Pau le ham maw i manawh, ahih kei leh kha thu hiam mate. Tua khat pen ei le ei kidong kik le hang tua ut ing. In biakinn pen pau le ham sin nading maw, ahih kei leh i kha khantoh nading hiam, bang hiam i lunggulh. Tua khit ciang, tua le pau le ham siamsak nuam hi hang i cih leh zong, ina e pau le ham tawh, ei i pau le ham mate, i pau tawh i hopih hiam. In biakinn ah i tate hong pai ciangin ah Sunday school ahi zong, kikhopna ahi zong mate, amau i biakinn ah a ngah ding ahi, khanlawhna ahi zong mate, bang hiam cih pen ken zong a phing pia thei keng maw. A hiam, i ngaihsun kik le hang nu le pate hi ta leh hih pawlpi ah, pawlpi kemsiate hi ta leh hih tangah, bang ci leh a, kim le pam maw, hih tangah i minam in hoihtakin ngaihsun kik in bang hiam i deih. Biakinn ah naupangte i ading, khat veivei ciang supply demand cihna e. I naupangte i a kisap taktak pen en pia zo i hi hiam. Cih khat pen, tua, hih dan hi ni, dan hi ni cih bel ken zong gen thei keng maw, a hiang, ngaihsun kik leng ong ding hi tua. Hi mai, tua bel thupi mai. Hih MCC lian bang ahih leh ko community school nei ina. Tua pen Sani ni ta maw, Saturday, Zolai hilh ngiat. Zolai hilh ina. Tua pen Zolai hun. A yang Nipi ni pen Sunday school pen Mangpau tawh hilh. Bang hiam cih leh telsak nuam hi cianga amau i tel dinga khat huai leh pen Mangpau tawh. Tua lo a Zolai pen a tattat a hilh zaw pen maw, tua la pai ina. Tampi tak zong hong khangto veve uh ci ni. Hong khangto vauvau ahi lo hanga, tuamtuam ta amau i khantohna kimu thei maw. Ina tua leh, hih na nasepna maw, UNICEF sungah na nasepna le eimi sungah na nasepna pen bang dana na zom khawm a? Cih nopna, UNICEF pen a tamzaw eimi sung hi masa lo ding hi ven maw na nasep. Tua pen eimi sungah bang dana vision na nei a, bang dana na eimi naupangte sungah. Tua ka pai man dena na gen hih MCC a na hih na bawl khat uh a hoih ka sak khat mate dena na ci Sunday school pen naupang teng pai leh amau i tel theih maw, pau tawh na hilh uh pen ken zong thupi sa in, tua pen zong a dang pawlpite khawng in zong ngaihsun a, i taten Sunday school ah bang hiam i laksak nop mate. Tua pen ngaihsun kik lehang cih tua na nasepna hoih khat hong comment sak ning mate. In dena UNICEF liana ka sep pen UNICEF Myanmar a sem ka hih cianga Kawlgam bup a dinga kei country office a sem ka hih mana Kawlgam bup a dinga, bangci dia naupangte a dinga design, program design suai ahi zong tua khit ciangin ah hih policy tawh kisai mate. Tua khong hih. Ahi hanga khamtung lian, ei khamtung Kawlgam lian a bang hileh khamtung mite diak mate hih Chin State lian pen a dang tawh tehna a tampi tak kisam lai. In kei zong ka hih zawh zah cianga maw, ka hih theih zahzah a bel mapang. In bias ka hih loh hanga kisam ahih mana tua lam pan mapang. In UNICEF ah pen permanent zong hi lo thei, ka khawl uh ni hun hong om ding mate. Ahi hangin ah kei bangci dia, ei mite sung hi ta leh kei ka vision ngiat le ka uk ngiat pen naupang khempeuh a khan ding zah a khang dingin ah mihoih mipil suak ding cih pen kei bangci dia ka lunggulh ngiat maw. In tua pen ei mi tawh kipan ngiat ding cih zong hi mah ei, ahi hang ka cih nopna ei mi tawh bek hi lo a mate. Ka muh khempeuh, kei tawh a kisawh kha khempeuh, ka muh khempeuh mi innkuan ahi zong mate naupang ngiat pen bangci dia a khan ding zah a khang a mate, thupi, mi thupi suak a mite a dingin ah thupha ahi ngiat ding cih pen kei vision maw. Thupi. Tua bel kisam mahmah ei. Lungdam ei, ina tua lo a tawpna ci ning la mate, khop na dingin ah. Tena generation gap lo a dang ah mate, ei mi sungah kisam na sak nute le tate kikal hi ve maw. Family and children ahi ciang kisam na sak na, na gen nop om lai dia bang? A tom kimcing khatin gen le hang maw, a tom kimcing khatin ka gen le hang. Naupang khat a dingah a thupi penpen innkuan, nu le pa. In ei mi sungah pen tate ci ciangah nute bekbek kipia thei ahih manin ah, hih tengah pate zong mate, panmun hong la ngiat un, nu le pa kici panmun hong la ngiat un la, i tate khansuah ngiat ding hi hang cih pen hong zawn nuam ing. In tua munah i theih loh zong tampi tak om ding, tua i tel loh zong tampi tak om ding. Theih loh, tel loh, tel loh pen ahi ngeina mah hi, ahi hangin ah a thei a telte kiangah dong ngiat in i tate khansuah ngiat le hang cih pen ka lunggulh ngiat hi. US ah, a diak ah US ah a om nu le pate, bang lunggulh ka hiam cih leh, ei pen i tate hoih nadingin ah, i tate khansuah ngiat nadingin ah, mailam ah i tate ei dan a haksatna a tuak lo ding a US ah paipih ahih manin ah, hih US ah a om mate, US gam sungah a om benefit ahi zong a hoih, hoih zong om, a hoih lo zong om tampi tak. Tua manin ah a hoihte telsiam a hih US te i a hoihte mate, telsiam a i tate a dingin ah khansuah ngiat le hang, tua hi leh nidang ciangin ah ei zong, ei mite zong US ah president suak lo thei, kici lo thei, ci theihna om lo mate. Tua hi manin ah suak thei, president zong suak thei, parliament ah zong tu thei. In ahi hangin ah tua i tut nading a koi pan kipan ding hiam cih leh innkuan pan hong kipan ding hi. Hong phuah cia mate, magic om lo maw, magic om lo, hard work. banga hun piak kul, ei zong i Pasian in hong piaksa panmun mate, nu le pa nei a, nu le pa mun a hong pia cih pen aman tavuan tampi lianpi hong suan hi na, en tua pen khat veivei ciang en Pasian suan kik e, Pasian kianga hawh ka ta ci na suan kik hi lo. Ei sep ding om ahi ve. Tua pen ei sep dingte pen telsiam a i tate hun pia ngiat a mate, hun pia ngiat a i khansuah ngiat ding, i theih kei le zong tua pen i theih loh, i hih theih lohte pen Pasian kianga Pasian kianga ngen ding. Ahi hanga ei zong Pasian in a tavuan hong pia ahih manin a hih tavuante pen ci ngiat ni mate, ci ngiat ni, i mipil suaksak ngiat ni i tate cih pen hong zawn nuam hi. Hi mai, lungdam ei, siamah kician nuam ei. Innkuan i thupitna khawng maw, tampi tak den ciang zong za lai ding hi ciang lungdam ci khawng nen la ina. Tuni ya Good Morning Zomi pan hong ngai mimal kim khat ciat Pasian in thupha hong pia hen la ina. A hamphatpih ciat ding, a metpih ciat ding ina Topa'n thupha hong pia hen aw. Lungdam ei, siamah nu zong, ngai khempeuh zong lungdam ei. Lungdam.